Amüsa nyümong arangcheh nengdang akhudi Abüdongba Jisu Khrista khyang du anengse ko athichi amüla jünung. Alaa tsü yudsirüti khütoi chünye nyümong amüsaba kuyangnü rokonü aronü Tsingrangba yu khüdu münyichochenge, palu kushirü la, mükya mütümbaba la, Abüdongba yuse nyinung shulüm dangkhidangnangnü yingyaro, nührü apüm yang Khrista la amüi salam hirore. Ihsa apüm lümdrümba Abüdongba Jisu Khrista sanji hechisohba nyümong thsanung, Tsingrangba-nü ihsa apüm tronung. Hiba chonu asi ihsa khyang khikhe müwajüba anyüuba nyümong ihsa mütra yoko. Abüdongba Jisu Khrista-nü chonu ayung nührü kukhi, nü akang, nührü mülung, nguchi nguyang apüm la amüwajüba thsasohng. Lümchungnü thingke tu liro hütsü apüm akoh nguba chonu khüdu thsasohng. Abüdongba Jisu Khrista te ihsa apümnü ninglangrü amüwanung la hiba chonu hi khusohnung dangkhidangnang yingnung ihsa yudsirüti apüm te chehchore, dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang, nü khyang du anengse ko athichi amüla jüre. Adedi nü dikehba bekhyah khikya nohlüm papa changta khyünung shulüm dikehde nü amnü amüsa rong ko ihrü nyüba müipi lasih king khangdujang, nangku khangdujang. Nü khi khüdu, nü yu khüdu nyichonung Khrista chomangnü lang müza khüdi khangdujangba nü khehla biyocho sure ching dangkhidangnangre uwa nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Hiba bekhyah Tsingrangba yu khüdu nyichonung dangkhidangnangnü azengtacho khüdu khinung. Luk-nü thracho akhi 6 arüh 27 lanü 29 ko 32. Luke chapter 6, verses 27 to 29 and 32. Tsingrangba yu ihsa apüm nengla ihnü hiroh-i khire. Ta, ihnü nührü iyu yuchirü te yore, nührü rorüh müing, nührü thanyirü te atsa nguching, nührü choke cholarü müwajang, ko nührü mütsa bichirü nengdang dangkhidangnangjang. Khürünü nü müchap khaulang dangkhang, khaulang sü dangsohng. Khürünü nü shü khyüjükhang, nü fükhüm sü khyüsohng. 32. Nührü te müirü te du, nührünü müikhang tu nengdang amüwa ngunung. Münyirünü sü arüh te müirü la müire. Abüdongba yu, yuchirü abinü alaa müwajang. Hiba yu khode ihsanü khinungnang, Abüdongba Jisu Khrista künyangsohnung lang adrong lile, ta adrong te khüdu tsü alimih la lide. Nü rorüh müing, nü te mütsa bichirü, nü choke chola jürü, nü mükhi müngurü, ako bekhyah apüm la nü nengdang yuzi amütsa hijürü arüh te kehdang, arüh te yangtsaling. Khode nünü arüh te yangtsalinungnang, Abüdongba Jisu Khrista-nü nü müwajünung. Khode nünü arüh te nguchi atsa nguchi ngusohnungnang, amüsa lümlong lanü khode nünü nohlüm atsa khyünungnang, hütsütade Abüdongba künyangre. Ila pastor eko, ila dikehrü eko, ila missionary eko, ila evangelist dikehrü atsa eko, khodesü müchomenunge, münguchimenunge, parü lasih mütsakehjüre ko ihsanü müyokhang. Tunüo, ihsa apüm alimih la lirü tsü, ako alimih kinyebong papa papa mütorü tsü, adrongbi ihsa dikehrünü nüpü, adrongbi ihsa yudsirüti ije khunü shangrü müyangrü jünirü aro lirü tsakehjüchoba, phamülingjüchoba, hütsütade mümüdheba arorüh kang bechoba. Nü te bechüronü ihnü mükünyangre ko müyonge, ije kala münyichehtaba. Nü te, nü tuepü hita thsacho ko yu amütsa adrong müyonge süla, abinü khütang nü te mükünyang yachoba adrong alimih la lile. Hütsüeko Jisu Khrista-nü atüzü papa adrong bichinü khüdunü khüdu khyang mülang pehjünung, khüdunü khüdu te atsa nguchinung, tunüo alimih la nyitsarü yola tu lirü thsachonü, arorüh thsata tu lipü amüwa müngu khanglang, nü rorüh sü kohshale, nü sü kohshale. Ihsü koshanung, nüsü koshanung, hütsüeko. Khüdunü khüdu te yangtsa külüp, khüdunü khüdu phamüling nyichehjüta, ih mütsa choroh-i, abi sü mütsarüba tunung. Aya, ihnü lümchoroh-i, abinü sü lümcho thsanungnung, ko yingyanü nyichehjüta atsa nguchingnü, ko hiba Bible la khütang tsitsa yo lile. Mülang pehjüba du mah, yangtsa külüpba du mah, tangi süla ihnü nü nengdang nguchi atsa nguchinung, nünü ih nengdang nguchi atsa nguchinung, ihsanü, ihsa rorüh nengdang nguchi atsa nguchinung. Hila arorüh ko yode, yuje nyitsarü, nyitsarü rükala arorüh hi du mah ta amünyi nguchi, amünyi mütsing sü ihsa yudsirü rorüh lile. Amünyi mütsing künyangsohnung thsa nguchinung ko yorüba mah. Tangi süla nyitsarü, nyitsarü rükala, khüi rorüh thsata liro hi nengdang ihsa te changdare. Hila, ijenü, rüyangba tsü, khütang tsarü roh-i, khode ihnü, lango khüdu, yu, yo mülinung licho, yonungnang, ih müsikyang tsako, abisü, müsikyang ko, ko ihsanü lümre. Lango khüdu rüyangba tsü ijenü, müsikyangnü lümre, tangi hütsü Tsingrangba jingte la, amükohnung ako amünyi. Hütsüeko, Abüdongba Tsingrangba-nü, rüyangba tsü iyo-e, ih khyang pehjüng, ako yo lirü thsachonü, ihsa apümnü, nü monü thsaba, Abüdongba, nünü arüh chokeh cholang, nünü arüh hitang ko yonungba mah, tangi, yuje la, khüi Abüdongba-nü khyüchochehba liro, ihsa mülichijüng, ako arühsü mülichijüng, ako ihrü apüm kehta linung ko Abüdongba jingte lasih king amüsa la nohlüm khyünung ihsa apüm te yo lile. Khode nünü hiri nguchi atsa nü rorüh nü mükhi müngurü nengdang nguchinungnang ako dangkhidangnang jünungnang hütsütade Tsingrangba künyangre. Hütsütade Abüdongba khyünyüba tsü tikehre ko Bible la khütang tsitsa yo lile. Chenge, Abüdongba Jisu Khrista nengdang, nünü tu nguchi atsa nguchiko, hütsü atu aronung, nü tsurü shümtsurü nengdang, amüwa khyübülung jürübai. Nünü chenge, tu mülümnü, nü rorüh te tsata müitapü, yangtsa külüpba liba tsü, nyümong khüdula, Abüdongba Jisu Khrista-nü müwacho liba. Arüh tsurü shümtsurü tsünü, nührü tsurü shümtsurü thsa mütsa lide arüh tronung. Hütsüeko hila, nünü nguchi atsa chenge nguchiba tsü aronung nengdang epü Tsingrangba yunü tsitsa yo lile. Khode ihsanü, ihsa rorüh te yangtsa külüpberünang, ihsa mükhi müngurü, ihsa nyümrü te kehtaberünang, hütsü nyümong, hütsü bekhyah, ihsa lasih king la akünyangba khüdu rore, ako hiba akünyang tsü, ije pünye, ihsa kukhi la, künyangba, hi tenü, Abüdongba Jisu Khrista künyangsohba tsü adiu. Hila khode ihsanü Luk thüro arüh mükyüba thünye lanü khiko hi ije nengdang, ihsa yudsirüti nengdang, atsa tsü kohchehsohnung khüdu, tsatsaba, test thsaba, akhirü zarünü exam khüdu roba tsü, nü fail thsasohnung nengdang mah, amüko ngusohnung nengdang mah, tangi ala thsasohnung nengdang, exam khyüre ako class kehkehnung nengdang, class asila khisohnung nengdang, nü atsa tsü exam tsü khyüre. Hütsü kyonü Bible la ade khüi ihsanü khiko, khüi ihsa rorüh liro, arüh te yangtsa külüp, arühnü müchüp khaulang tangkhang khaulang sü tangsohre. Arühnü nü shüchingkhang lang, nü licho apüm chang arüh khyang tsü. Nünü arüh te yangtsa külüp. Ako amüwanung tsü nü khyang. Abüdongba Jisu Khrista yula khütang tsitsa yo lile. Khüdubi ihsanü, ahi azengtacho yang khimülanung, libo akhi mükyüba thünye lanü, akhi sangreba asang tashila, khode ihsanü khidhingnungnang. Tsingrangba-nü tsichehba, Tsingrangba-nü müwajüba, Isak tsurü Esau ko Jakob nyü yukheh khütang tsü thrah lile. Adrongbi ani Jakob-nü amung Esau thsayo chachoba, kiyo chachoba, itsuchoba, ihsanü yuchi lile. Hiki shing khüdungang, aukhuba tsiking Jakob-nü kyo pehjücho. Adesü amung Esau khyünung lichoba, au amüwanung Jakob-nü tsatsanü kyo pehjücho. Hütsülanü ringtronü abi akü Laban-rü kulang tro tsipehcho. Tunüo amung rilong chüro pehko, amung mükünyang pehko. Bekhyah anyüh li, Laban rü kula linü, Laban tsula to, Rachel ako Leah nyü Jakob-nü khyako. Khode Jakob Abüdongba-nü müwajünü abi kuthsi zikeh müsucho, sucheh müsucho, akü Laban-nü Jakob tela mümüi pehko ba tsü nyicheh pehcho, hütsüeko Jakob-nü adela ih mürü lilang, iyurü lilang, jünirü lilang thali wübai ako abi khyang müwajüba kuthsi koro kanglungrü apüm nüpü, anitpü, ashümtpü ako tsuzarü apüm nüpü, shemüsunü arüh lilang amung liba Esau yang amung shirünung ko amung yola aro linung shemüsu wücho. Tange abinü, ya, imung shirünung khütang phamülinge ako shemüsu wüde. Abinü thali yusi yuchiko, nü shirünung nü mungnü nyitsarü tsimüya nüpü tselele ako yode. Mühle. Imungnü ihrü kukhi apüm changsohnungba tsele pü, jiya atsauba rungnüm bipü, kulirü bekhulang wüsohcho. Khode amung rochicho, abinü ngucho, amung yang wükonü, tsatsanü, thangebi tashi alila mükhurangnü mübücho. Ako, khode amungnü ani kang anyüh aliza tsichoba thali rocho ngucho, tsatsanü wüpü khanglang, ani khyaricho, hamricho, pe mütsapcho, ako anyüh akünyang nü shekisho. Abüdongba khyang anengsecho, ini bekhyah anyüh licha lichoba, chünye la nguliko he, pü künyangtanü anyüh shirütacho. Khode anyüh shirütanü, amungnü ani khyang mülang pehcho yaba tsü ngude hila. Akulirüti, ako anitpürüti, tsuzarüti apümnü, anyüh tu khüta tikeh yacho, hütsü thing yacho. Arüh yola, Josef tsüsü zehnü, aya yola zehkonü, hi uwanü, adrongbi uwa aziba, Esau rü amütsa ko ta ade hiba bekhyah la. Uwa azibanü, uwa khyang mülang pehjüko, künyang khyücho yaleba tsü hila. Jakob tsurü, achangrü, Josef-nü, thing yale. Abüdongba Tsingrangbarü nyümong la, mülang pehjütaba, künyangnü, rong, ihsa la shemüsu wünung, ako yode, hila, Jakob-nü, ih itsurüti, ako khingkurüti, kanglungrüti apüm kya kheh pehko, hütsüeko khai tu ronung, ako yode, Esau-nü, amungnü, khang ih tselenü, tsiyanung, tange ihnü, ih nyitsarü, nü nyasohnung, khümchonung, shulüm ihnü yoba jünung, ako yoba khanglang, hila, künyangnü, Esau arüh lilang, bekhu tsichi yacho, ako Jakob-nü, tsuzarü ko nitpürü, nü konü, khainü, shemüsu, amungrü liba, lilang wüchoba, ihsanü yukheh la khütang tsitsa ngure. Hila, Jakob-nü, yoba yu atsa khüdu, Lipo sangreba sang arüh thüre bila khode ihsanü khidhingnungnang. Ih nengdang nü romi nguba tsü Tsingrangba romi roh-i tue. Tsingrangba romi ngucho roh-i. Ako yonü lile amung te. Ih nengdang nü romi nguba tsü Tsingrangba romi ngucho roh-i ih künyang beko. Nünü ih changsohnung müdang, ih khehsehnung müdang lümyacho khali ako amung te yonü lile. Nünüsü Esau roh-i hiba nguchi atsa tsü münguchinyao. Nünüsü Esau roh-i jünirü khyang mülang müpehjünyao. Nü rorüh, nü ichiyarüh, nü mükhimongurü, nü te bekhyah apüm la mütsa bichirü te shangrü müthsanyao. Nünü tusü nguchi atsa nguchi khangla, nünü tusü nü rorüh te, Abüdongba Jisu Khrista nengla mülang pehjüba arüh nengdang nohlüm atsa khyükhang, Abüdongba Tsingrangba-nü nü nyanung shulüm ninglang riwürü müthehchanung. Abüdongba Tsingrangba-nü nü tronung shulüm abi amünü amüsa nü yola yoba jünung ako nü tronung, nü rorüh nengdang nguchi atsa nguching. Arüh khyang mülang pehjüng, ako arüh te kehta müita nohlüm atsa kyo wüba tsünü. Chünye, nünü tu nguchi atsa nguchiro, hütsü aronung nü tsurü ko shümtsurü, mükhola zerü nengdang nguchi atsa, jingrang atsa, ihsanü yoba jüre ko Bible la khütang tsitsa yo lile. Chünye nü tseba langla tsü nyümong khüdu, nü tsurü ko shümtsurü hütsüla ronung. Nünü chünye, arorüh te yangtsa külüp yoba jüba tsü, Abüdongba Jisu Khrista-nü nyümong khüdu arüh khunü amüwanung ihsa tsurü shümtsurü yang hironung Abüdongba Jisu Khrista jingte nguchi atsa nguchiwünung müküpnung. Akang hi lede zicharo mükünyang tu rüyangtanung tu lisohnung shulüm Abüdongba Tsingrangba-nü ihsa müthri. Rüyangba hi tsü Abüdongba Tsingrangba nohlüm mah la ihsa nohlüm mah. Abüdongba Jisu Khrista khyang pehjünung. Khode ihsanü ihsa rorüh te atsa nguchiro, arüh müiro, arüh chomangro, ihsa changda rocho kyo, kyashangnü yüpchere, tu nguchinge, tu thsange, apüm kyashangnü Abüdongba Jisu Khrista nengla nohlüm atsa kyo würe hütsüeko amüi chanyirüti. Ihsa nyüba müipi, Abüdongba Jisu Khrista nengla künyangnü, longphinü, Abüdongba Tsingrangba yanglih müro tashi akoh ngu wünyü khanglang, ihsa rorüh te atsa bichinung, ako arüh müinung. Abüdongba Tsingrangba nyümrü tsü amünyi mütsing. Mütsingnü nü tamcha chanung. Mütsingnü nü amükoh ngusohnung. Amünyinü nü hiri apüm la amükoh ngusohnung shulüm, nü rorüh adrong chürosohnung, nü ichi müsusohnung, tange Tsingrangba nü te zehkhang, nünü tusü nü rorüh müikhanglang, Abüdongba Jisu Khrista-nü nü thimüsohnung. Ako arüh tamcha chanung. Yujeba Abüdongba jingte nü nguchi khodesü akoh sha mühle, Abüdongba-nü nü tronung, Abüdongba-nü langnünung, nünü nguchi atsa nguching, Abüdongba-nü nü khyang jiya jünung. Ihsanü adrongpi Bible la yo lile, ihsa müirü te du atsa nguchikhanglang hütsü turü. Amünyirünü mii hütsüta nguchirü mah do, ako Bible la arüh sangreba anyüla tsü yo lile. Amünyirünü mii nguchichehba nguchi tsü mah ta ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista jingte azikyah kang ihsa rorüh nengdang nguchi atsa nguchi rangcho mülang pehjütanungba Tsingrangba yunü tsitsa yo lile. Ihsanü adrongpi Jakob tsurü Josef yukheh tsitsanü yuchirole. Josef-nü tu khüta nguchicho, abi zate tu khüta au azibanü au khyang mülang pehcho, hamrita, trata, anyüh yangtsa külüpcho, hütsü akang ayung Josef-nü lümkehrole, ako hütsü abi lasih king la yobaba Josef zicheh wüchoba, ihsanü yukheh la yuchire. Khode Josef ko arüh jünirüti lümjingnü rocho, amungrüti apüm san nyanung, san thingsohnung aunü, mütüm khüdu la yoba jüko, nyümong khüdu Josef amungrü shirünung müde, amungrünü nü amonü, abi rangcho, ako shukula nü yochacho. Hütsü du mah, shukula nü yocha khangdiba cho du mah, tange yangbibarü, foreign nyitsarü te, Ismaelrü te, itsucho, ayurü thsanung nengdang. Itsuba du tsü mah, ayurü thsaba du tsü mah, tange wünü, yangthsarü kula, Potiphar nitpünü, apu thsatsücho, ako hütsüba, athsatsülanü, abinü, pathsa rüyangnung hiye ko müyo ta rangchonü abinü si müthsacho, hütsütade abi jail kula khangdicho. Josef nengdang athsatsü, Josef nengdang phamüling adrongbi mütoko. Tange abinü hütsüla, athsatsüla mülung, Abüdongba Tsingrangba chah abinü thingkehnü achangchi rangchoko. Tunüo, abi lasih king la, abi zate, au aziba, Esau-nü khüta au khyang mülang pehjücho ko abisü, hütsütade zehnü thingyacho rang müla. Hütsüba, atüza atsatsü abinü bipü, nyümong khüdula Abüdongba-nü tronung tsüo. Ako Josef-nü, rangchonü, achangchinü iwücho yukheh la, ihsanü yuchire. Tsuzarü nengdang, nguchi atsa, nguchi yoba jang ko yoba tsü hütsüeko. Josef-nü, au aziba chahnü, atüza atsa khyapü, apu mülichi, apu rangcho, nohlüm atsa kyo, nyümong khüdu, parü limih la, abi, governor, prime minister, kangchoba, ihsanü ngu lile. Khode, abi, Egypt limih la, azirü, langnürü ate khing governor kangcho, nyümong khüdu amungrüti, fürü linung shulüm abi yang roko, ningoi langlang, abinü la thingchehko, ako hi chenge hi, ih nengdang, revenge, ih nengdang, tsatsa atsai, ih nengdang, ihnü, khüta khüta nge rüyangnung, ako amungrüti tsü, arüh lila, ako abi azirü, abi governor-e, lüpcho michah abi aziba thsarü tsü, abinü nguchingecho apüm nguchichehle. Tange Josef-nü, lasih king yonglang rangchonü dangkhidangnangnü, ihnü, irorü nengdang nguchi atsa nguchinung. Ihnü imungrütinü ih thranginü ih shukula nü yochako. Yangbibarüti ayurü thsanung iko, ih jail kula pümsohko, tange chünye, hi tashi ih Tsingrangba-nü nü kehchaba, ih tuepü imungrüti khyang mülang müpehjünung. Tuepü ihnü imungrüti mümüinung. Abüdongba Tsingrangba künyangsohba tsü ih nengdang adiuepü Josef-nü nyichehcho ako amungrüti te. Ih Josef-e ko nührünü ih tsuba. Ako nührü türing türtro hi ihsa kuthsi-e wüng ako uwa sü norong ihsa apüm hila künyang ta adesü yangkong kang anyüh lilile hütsüeko hütsülanü khümcho linung shulüm uwa norong ako yangtsa külüpchoba ihsanü akhikyanü lümkehrore. Abüdongba Jisu Khrista jingte ihsa apümnü chünye nguchi atsa nguchi yobaba tsü aronung nengdang hütsünü Joel 2:25 la hita yonü lile. Akhudiba bekhyah kangtila changba koshaba tsü ihnü thali jünung ako yo lile ko. Josef akang la khudiba la koshaba phamüling lümtanü alongri hütsü apüm tsü thalinü Abüdongba-nü jücho, thalinü Abüdongba-nü müwajücho, ako abinü amungrüti te nguchi atsa nguchicho, hütsülanü chünye tashi Israelrüti yukheh dikehrore. Nünü, nü rorü nengdang nguchi atsa nguchiba tsü Abüdongba künyangsohre, Abüdongba-nü hütsüla nü te müsikyangre. Ihsanü adesü Bible la khode thingrünang Syriarü army captain aningnü Naaman lichoe. Abinü, nü konü khütoi lang wüko rothsa würünang, adrongbi abinü kohchehcho, abinü amüwanung amüla ngucho, ako arüh bekhyah la khütang aning amüla hiro jüba tsü captain Naaman thsachoe. Abinü Israel mahnung wüde, arüh apüm mahchehpü kula trotasohnung ani trosohnung shulüm Israel larü khingkurü zarü khüdu rang hirocho ayurü thsanü kangnung shulüm ako arüh kula trota yasohde. Khatalangnü Naaman akohngu kuro chipü khode abi fükhüm shamo kohchehrünang. Abi füla müphirü jingpü phamüling tirü konü abi khütang chongcha licho, kuli la tü Israel la tünü nguchoe. Ningo-e langla, ihsa-e langlang, Tsingrangba-nü chokehchola, nünü limih hitoi mahcheh ihrü nyitsarü apüm sosohba chokehchola epü yonung. Ningo-e langlang tu müyokonü hita du pehjünung tange Israel la tünü nyümong khüdu ani tüte yangthsaba hi ihrü li Israel lang wüko. Azikehrü khüdu lile Elisha abi shirü sohnyüle. Abi shirü khang Tsingrangba-nü kyangjünung-e ako yocho. Khode ani tünü yu hi yuchicho yangthsaba te yoko. Wünü Elisha shironü Jordan yongkhila thanye pili tsoyo züdu mütsade abi fü akhunga fü akhunga kaproi kyangjüchoe pü ihsanü yuchi lile. Ihsa apüm akang liba tsü, nye khüdu künyangsohnung shulüm, aparü te chomangsohnung shulüm, Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa akang yoba jüre, ihsa tsü ying yoba jüre, aparü nengdang nguchi atsa nguchinung, ako Abüdongba chahnü amüwa ngunung, hiba yukheh lanü ihsanü nyichore. Khode nünü thsamehro, khode ihsanü thsamehro, khüdunü khüdu khyang mülang pehjütanungba, ako yangtsa za külüpnungba, Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa te yo lile. Chünye, ijünü nguchi atsa nguchi, Abüdongba Jisu Khrista künyangsohba, ako shangrü müyangrü jünirü aro lirü künyangsohba tsü, aronung tashi nengdang ihsa kukhi, ihsa tsutu, ihsa hung, ihsa trah amüwanung thsachonü, amüi ihsanü tsüdi ihsa apümnü, Abüdongba Jisu Khrista nengla nohlüm atsa khyonü, akang lide nyitsarü, nyitsarürü kala, aro lirü kala, akehta amüita la, yuje mürü, arühnü nguchimehba thsamehba tsü, arüh sü mümüdheko nguchimehrünung, thsamehrünung, tu müthsako mülang pehjütaba yangtsa külüpba khode liwürünang hila. Adikehlang Bible la ihsanü khichoroh-i, nü rorüte khode nünü tsü bichiro, Abüdongba-nü nü müwajünung. Abüdongba-nü nü tsü yoba jünung, Abüdongba-nü nü müinung, nü chomangnung, nü bekhyah la du mah ta nü tsurü shümtsurü chi hiba amüwanung tsü wünung thsachonü. Ihsa apümnü, khüdunü khüdu khyang mülang pehjütaba, amüita akehta la akohngu wünung, müküpnung ko hiba yu khüdunü ihsa te changdare, khüdunü yuchiko, ayuchirüti apüm Tsingrangba-nü alaa müwajüng, dangkhidangnangre. Amüiba uwa, Nü yula yo licho kyo, ihrünü ihrü rorü müinung, ihrü thanyirü te tsü bichinung ko arüh tronung, khüi nü yula, ihrünü nyichoko, nü ninglanü nohlüm atsa kyo, nyümong mükhu akang la, atsa tsünü mükangti liba hiri apüm kohcheh, amüwanung michah nohlüm atsa kyo wünung nü sanji hejisohnung nünü trong ko rükong ta. Nguchiti tham ihrü za shozide, Khrista achomang langnüba ihrü apüm te ze lingba, nü khehla piyocho dangkhidangnangre uwa nü lümcho roh-i du thsa. Amen.